Мӗнрен килет этем ӗмӗрӗн тӑршшӗ? Ҫакна тӗпчевҫӗсем пӗр сӑмахпа татса калаймаҫҫӗ. Патӑрьел районӗнче пурӑнакан Киргизовсен те ҫынран пытармалли ҫук. Анчах 90 урлӑ каҫнӑ пӗртӑвансене итлесен пӗтӗмлетӗвне хӑвӑр тупма пултаратӑр. Киргизовсем ҫиччӗн пӗртӑван пулнӑ, виҫҫӗшӗ ҫӗре кӗнӗ, тӑваттӑшӗ тӑхӑр теҫетке урлӑ каҫнӑ. Халӗ те пӗр-пӗрин патне хӑнана ҫӳресе килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Асли Мария Николаевна 96 ҫулта, унӑн пилӗк ача, тӑхӑр мӑнук, сакӑр кӗҫӗн мӑнук. Петр Николаевич 94 ҫулта, вӑл 1942 ҫулта 17-рех вӑрҫа тухса кайнӑ иккен, Инҫет Хӗвелтухӑҫ фронтне лекнӗ. Унӑн кӑкӑрӗ ҫинче паттӑрлӑхшӑн, Японие илнӗшӗн, Корейӑна ирӗке кӑларнӑшӑн тата ытти юбилей медалӗсемпе орден. Петр Николаевич арҫын сывлӑхӗ аванни пирус туртманнинчен, ӗҫкӗпе иртӗхменнинчен килет тет. Пӗчӗккӗ чухне аттесем туртнӑ ӗнтӗ. Окуркине тытса тӑрапӑр. Мана атте курӑнта, илсе кӗчӗ те пӳрте. Ҫӑпата кантӑрпе ишет. Ҫӑпата кантӑрпе ишӗ. Ҫӑпата, ӗлӗк ҫӑпата кантӑрӗ пулнӑ постоянно. Вот ҫавна халь те аса илӗпӗр. Ҫавна вара тытман тытман. Арминче ҫичӗ ҫул служба тунӑ. Кашни кун, кашни тенпе эрнепе сигарет парать, махорка парать. Эп махорка та илмен, манӑн вырӑнне юлташӑм илсе тӑнӑ. Петр Николаевич хыҫҫӑнхи 92-ри Екатерина Николаевна кӑмӑллӑ та сапӑр. Вӑл качча кайман, ачи-пӑчи те ҫук. Пӗчӗкрен аппӑшӗ-тетӗшӗпе пӗрле ӗҫре пиҫӗхнӗ хӗр ҫак ҫула ҫитсен те самант алӑ усса лармасть. Колхозсем йӗркеленичченех ытлӑ-ҫитлӗ пурӑннӑ тӑрӑшуллӑ ҫемье пӗрлешӳллӗ хуҫалӑха кӗменшӗн те хӗн-хур курнӑ. Аптраманлӑх вӗсене яланах ҫӑлса пынӑ. Пирӗн ларма вӑхӑт пулман. Эпир инхоз пулнӑ, пире тата унтан налук пачӗҫ пӗрре мӗн 9000 налук килчӗ, штраф. Мӗнпе шалупа. Ӑна вӗт ӗҫлесе татмалла вӗт ҫав укҫана тупмалла. Милкасе хуҫаттӑмӑрччӗ кӑнтӑрла. Мӗне килсен. Тепӗр ҫавна ҫыхаттӑмӑр, тепӗр кун сутма каттӑмӑрччӗ. 15 ҫухрӑма. Тем те тумлам та эпир. Вара ҫавна тӳлерӗмӗр. Лашана путса кайнӑ пайнӑ ӗнтӗ унта. Пур пирӗн тирпейлӗччӗ сӗре. Сӗре тем те пур. Мӗн тыткаламалли пур, эсӗ пӗлместӗн. Вӑрӑмкки, кӗске вӑрӑмкки, пуҫелӗкки, пацанкки тем те пулнӑ пирӗн. Ҫавсемпе ҫитсе тухса карӗҫ вара. Эпир вара колхозник пулса юлнӑ. Колхоза эпир мӗншӗн те ҫӳренӗ. Ну, халь колхозник пулса кайнӑ. Чи кӗҫӗнни Клавдия Николаевна, ялтилле каласан, каччи аппа. Вӑл пӗртӑвансенчен чи правурри. Вӑл мӑшӑрӗпе тӑватӑ ача ҫуратса ӳстернӗ. Унӑн халь ҫичӗ мӑнук та 12 кӗҫӗн мӑнук. Ӳркенмен хӗрарӑм чаплӑ ҫурт лартас тесе вуншар вӑкӑр тытнӑ, сысна ҫӑвӑрлаттарса сутнӑ. Шупашкара ӗҫлеме кайсан кам ӗҫленӗ укҫана киле ярса парса тӑраттӑм налук тӳлеме. Ытту та пурпӗрех мӗн хам качча кайсан та аттене эпӗ алӑ пуслӑхла нуша кӑтартман. Шупашкара кайсан ачасем ҫӗлеттерсе килнӗ, хырӑмшӑн тӑрӑшман. Мускава карӑмӑр та Торуха тесе. Кирпӗчнӗ завода ячӗҫ подтолнечный хулана. Унта вара кирпӗчнӗ заводра ӗҫлерӗмӗр те унтан ҫӗнӗ машина илсе килтӗм. Ҫамрӑк япаласа пуҫтарнӑ, аттесе тӗрӗс туман. Ӗҫченлӗхпе типтерлӗх, пус ҫумне пус хушма, пурнӑҫ тытма пӗлесси киргизовсен йӑхран йӑха куҫакан пултарулӑх. Ӑруран ӑрӑва парса пыракан тепӗр тупра та пур вӗсен – кӗмӗл капӑрлӑх. Хушпу, мӑй ҫыххи, тевет. Килсерен пурччӗ ҫакӑн пек пуянлӑх. Шел, чикансене парса пӗтерчӗҫ, тет каччи аппа кулянса. Вӑл кукамайӑм пулнӑ. Кукамай аннене панӑ. Анне 78-та вилнӗ. Халь анне ман мӗн панӑ та кӑҫал мӗн пеккинех ҫӳремен, ҫӳретекенни кӑна пултӑр. Йӑхри ватӑсене хисеплесе пурӑнни, вӗсен пехилне асра тытни ҫакӑ йӑлтах чун тӗрекне кӳнӗ-тӗр. Анчах вӑрӑм ӗмӗрлӗ пулнин сӑлтавне кашни хӑйле ӑнланать. А кам пӗлет, нумай ӗҫленӗпе пуль? Турӑран пуль ӗнтӗ вӑл. Курасси-тӑвасси Турӑран пуль. Вӑрӑм ӗмӗрте мӗн курасси, мӗн тӗллесси Турӑ, Турӑ, Турӑра пуль. Мӗн чуль ӗҫсен ҫан чуль пурӑнан. Йывӑррине те чӑтан, ҫӑмӑлне те чӑтан, пурне те чӑтан, итлет. Пур пӗрех тӑхӑр пӗрте халь. Пирӗн ӳсӗмре те вӑл. Ӗҫ пурнӑҫ тыткӑчи теҫҫӗ ялан тӳсӗмлӗн ӗмӗт-тӗллевне пурнӑҫа кӗртессишӗн тӑрӑшса пурӑннӑ пӗртӑвансем. Пирӗн телекуравҫӑсене те вӗсем сывлӑхлӑ та вӑрӑм ӗмӗрлӗ пулма пил параҫҫӗ. Шухӑшлӑр-ха, тӑвансем те, шухӑшлӑр-ха, тӑвансем. Ӗмӗр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Владимир Синдеев.